Nok malik hai. Tei masa kai bin bodo okra kusung khamu. Tei masa kai. Bari sai chong. Hambai, norok tini tam khlaina bai phailaimani? Puilano hambai, chini media person no haino hai. Norokno chwng salbrum brum logi man tongma bagwi norokno belai khe paiphlai hambai. Chwng tini oro thai hinkhe bo 26 Ashalmari constituency ni bising khopjak West Champasora bisini 4 number ward. Kami hinkhe abo Bandari para hinkhe buijono sino Bandari para hinmano. Oro chini takhuk khoroksa, chini late thwi thangkha, chini Da Rajesh, bo thanai kisu din age thwikha, tini hinkhe bini, tini simi bini tamni 13 din ni je panda wngnai. Aboni bagwi chwng tini borok nuk nukhungo chwng borokno kisa chubachu khainai hinwi phailaijak. Bo hwnkhe sak sori hamya wngwi thwio, sugar bemar manjak, hothat khe thwikha. Bini pesa eba bini samung khaima hwnkhe bo muihan phalo eba mangso phalo hinwi chwng sai mano. Mangso phalo hinmaya chwng bono, mangso phaltani, bo mangso takhurwi hajira khainai se mano, bo malik boya. Abo hai khe bo bini nok nukhungo bo bini songsar chalok tongmani. Kintu bo sak sori hamya wngwi bo bemar manjagwi thwikha. Bini nok nukhungo bo saichungno ajinai. Norok ani bwskango nukha bini cherai mangnwi. Borok 10-12 bosor siko kwrwino. Tei logi tongo bini logi song. Borokno kunu income source kwrwi. Aboni bagwi chwng bongno khairokmani eba hamjakmani bisingtwi chwng tini Bubagrani netritwo chwng tini oro Ashalmari ni Tipra Motha ni chwng borokno chubachu khainani chwng phailaijak. Oro tini chwng phaimankha, chini logi tongo norok nukkhana, chini former Tipra Motha ni Khowai political district, chini borok gwnang Da Rajesh, tei ang niji Khowai political district ni working president, tei logi tongo chini 26 Ashalmari block committee ni vice president, chini borok gwnang mama Subol Singh, tei logi tongo Ashalmari YTF block committee ni president, chini borok gwnang Sapir, tei logi tongo block committee no member chini borok gwnang Monoranjan, tei logi tongo chini senior leader rok, chini borok gwnang mama Dilip, tei chini borok gwnang Soron, chwng palmili no jono khoksa khoknwi kai, chwng hamjakmani khairokma bisingtwi tini borokno chwng kwbang rina muchung phano kwbang rimaya, tei phano kisicha chwng je mantwi borokno chubachu khaina hinwi tini oro phailaijak. Hambai.